Самырык дачу олга үйдірден ирвезывлакым ушыш форум. Колы кандашымшы август гэч 2-м сентябрь марты авангард рүйдірышты молыт ёшка форум эрта. Туда икшоным ажден илышы участниклакым иктыш ушэнь. Нуна проектым возэн грант конкурс лашка пуаш да тудым илышы шыңдараш тунымаш тыңал. Участник шамычым икманяр виктыш дэне тунуктат. Кажнышты же шке пашаштым палышы. Грант паша дэне шукерцэ пашамыштышы спикер влак лекцийм лудаш тыңалт. Тыгай форум келеш. Проектым Самырыклан возыман. Шкем тергеман. Ме проектым ямдылынды. Культурный код легенды. Туды Виктор Цонерген. Ме Оршанка район гэч кумутын толын улына. Түрді сферы гэч, направлений гэч пашамыштына. Шке жэштем мэй Оршанка тювера палатышты же заведующий метод службой. Проектым лукташ шунмаш пока шочын огыл, но тиде форуму што молкечште мы шунеме туне мнулна и икташ мугай проект шунмаш што леш шун. Форум икте веседельно вашлиен опытом погаш сай площадка. Тиде нерген кумдан рак лишел выпуск лаште, каласкалына.